Basit makineler, günlük hayatımızı kolaylaştıran harikalar. Peki, bu makinelerin nasıl bir mekanik avantaja sahip olduğunu hiç merak ettiniz mi? Mekanik avantaj, kuvvetin nasıl dağıtıldığını ve işin ne kadar kolaylaştığını ifade eder. Örneğin, bir kaldıraç kullanarak uyguladığınız kuvveti artırabilir ve daha ağır yükleri kaldırabilirsiniz. Bu, kuvvetin kaldıraç boyunca nasıl yayıldığına bağlıdır ve işinizi ne kadar azalttığını gösterir. Ancak unutmayın, her basit makinenin bir verimliliği vardır. Bu verimlilik, makinenin ne kadar enerji kaybettiğini ve işi ne kadar etkili bir şekilde tamamladığını belirler. Yüksek verim, daha az enerji kaybı ve daha etkili bir iş anlamına gelir.